Boneiru ta un pais, un isla hopi chikitu. Nos ta 22.000 persona na Boneiru. Kiko nos ta hasi ku mi bisa tin 20, tin 30, tin 50 hende? Mi no ta haña ku nos tin ku spanta e poblashon bisando kuantu kaso di HIV tin na Boneiru òf kua edatnan nan ta, pero mi por bisa sí ku HIV tin na Boneiru. E t'ei i e kantidat di e kasonan no ta asina relevante, pero sí kiko nos ta hasi pa evitá ku mañan ku Dios ke nos tin mílesnan di kaso na Boneiru. Dus dunando informashonnan nesesario, mi focus prinsipal ta e studiantenan di skol pasobra ta e grupo hóben kaminda ku mester haña informashon. Hóbennan ta nos futuro i hóbennan mester ta bon informá kon pa nan kuida nan kurpa i si nan ke tene relashon pa nan hasié sigur i nan hasié safe usando protekshon. Remedinan di awendia ta hopi hopi moderno. Antes den añanan 80, remedinan ku mester lo a bebe tabata 20, 26 tablet di remedi den un dia. Anto lokual ku tabata hasi ku personanan tabata di stòp di usa e remedi dor di e bijwerking di e remedi. Dus e tratamentu tabata hopi pisá. Awendia si un persona wòrdu diagnostiká ku HIV, e ta haña un tablet pa dia. Den e tablet ei tin un kombinashon di kuater òf tres remedi. Úniko kos ku e persona tin ku hasi ta bebe su remedi tur dia, regularmente, fielmente. Imaginá bo ku ta remedi suku, remedi preshon, remedi di alergi, ku tambe ta remedinan ku nos tin ku bebe tur dia. Preshon no tin kura, suku no tin kura. Dus bo por mir'el manera un malesa króniko normal, kaminda ku bo ta bebe un remedi pa dia, anto bo bida ta un bida ku tin un pronóstiko hopi normal, manera un otro hende ku no tin HIV.